1 lwm hu ua Yeeb Xeem Xyooj, nyob ntawm lub rooj Điện Biên tuaj, tseem kawm ngành quan hệ công chúng và truyền thông xyoo 3 ntawm tsev kawm đại học, ntawm tsev kawm Đại học Hòa Bình. Nws txoj kev npau suav yog kawm tiav yuav los ua ib tug ntxhais thaj movie nyob toj siab, vim nws xav muab peb Hmoob tej zaj dab neeg thaij ua movie ua cia thiab tshua haiv neeg tau paub. Nws cev khaub ncaws yog khaub ncaws Hmoob txaij, muaj ib lub tsho, ob daim siv thiab daim tiab. Cev khaub ncaws no yog nws niam txhawm rau nws. Tau li yom. Tus ntxhais ntawm no yog Meej Xeem Faj, muaj lub xov pas tas nqoo hais, nws tau 19 xyoos thiab nyob rau lub xeev Nws yog ib tug ntxhais nyiam ua yeeb yam thiab nyiam mus nkauj. Nws cev khaub ncaws ua nws av muaj lub kaus mom, lub tauv nyiaj, pw nkauj ntseg, lub tsho muaj cov paj taub, muaj dlaws, muaj daim tiab, muaj ob daim sev. Cev khaub ncaws no muaj nuj nqis loj tshaj plaws rau peb cov Hmoob. Tus los kawm no nws muaj lub npe ua Paj Huab, yog ib tug Hmoob xeem Thoj nyob rau Paj Huab. Nws muaj lub xov pas tas 07, xyoo no nws muaj 19 xyoos, tseem kawm xyoo 2 rau lub tsev kawm Cao đẳng Sư phạm Trung ương. Nws txoj kev npau suav thiab lub hom phiaj yog yuav los ua ib tug xib fwb qhia ntawv tau ua zoo rau peb cov haiv neeg Hmoob uas muaj txoj kev kawm ntse caum cuaj luaj. Nws cev khaub ncaws yog cev khaub ncaws tshiab, muaj lub tsho, daim tiab, daim sev thiab lub kaus mom. Cev khaub ncaws no thiab cia nws thiab siab neeg.